Nashay, Nashay, Nashay. Bromita. ¡Te odio! Lo voy a matar. Ven, papi, nadie nos va a ver. Tú eres tan bueno que creo que te voy a dar 2 bolitas. Oh my god, esto va a ser épico, papus. ¡Ahora tengo el poder absoluto y me la pela! Pero ahora sí voy a descuartizarte. Estás muerto, viejo. Soy un auto. Dios mío, Señor, sálvame. Dios mío, sácame de aquí. Oh, Dios mío, Señor, perdóname. Hasta la próxima. Yo no moriré, no importa que mi cuerpo sea destruido por completo. Mis deseos de pelear. Pero creo que nadie te preguntó.